Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 469. Aji laga pavitra kitab puribole tu Levi chapters 5 and 6. Levi chapter 5, pap nimiti dibole laga niyom khan. Aro ekta atma pap kurise koile, aro kosom laga awaz hunile, aro ekta jani thakia ase, tai itu dikhia hoilebi na hoile jania, tai itu koa nai koile, titia tai nijor galti bhugibo. Nahoile ekta atma kiba niyom pura moila saman chuise koile, itu ekta niyom pura moila jungle janwar laga moria gao hoilebi, nahoile niyom pura moila ekta palia janwar laga moria gao, nahoile niyom pura sapha laga ekta moria gao, nahoile niyom pura moila ringia saman khan laga moria gao, aro itu tai pura lukaise koile, tai bi niyom pura moila hobo aro galti. Nahoile tai manu laga moila chuise koile, itu ji moila hoilebi ekta manu pura moila hobo, aro itu tai pura lukabo. Jitia tai itu ke janibo, titia tai galti hobo. Nahoile ekta atma kosom khaile, kobo nijor mukh pura bia kuribole, nahoile bhal kuribole, itu ji hoilebi ekta manu kosom khai kena koile, aro itu tai pura lukaise, jitia tai utu janibo, titia tai itu khan laga ekta de galti hobo. Aro enika hobo, jitia tai itu khan bitor te ekta de galti hobo, titia tai kobo tai utu saman de galti kurise. Aro tai utu malik osor te nijor galti nimiti dia anibo, tai laga pap nimiti ji tai kurise. Palia janwar pura ekta maiki, ekta bhera bacha, nahoile ekta chaguli bacha, ekta galti nimiti dia nam de, aro pujari tai nimiti terabo tai laga pap laga nam de. Aro tai ekta bhera bacha anibo paria nai koile, titia tai nijor galti nimiti anibo, ji tai kurise. Duita turtle dove chiria nohoile duita chutu kobutor, utu malik osor te ekta pap nimiti dibole aro dusra chulai kena dibole. Aro tai itu khan pujari osor te anibo, jun poila utu dibo, ji pap nimiti anise, aro itu laga gula pura itu laga matha bhangai dibo, hoilebi itu ke phatai kene alag nokoribo. Aro tai pap nimiti dia laga khun ke puja jaga laga kinar opor te phekabo. Aro bachi kena thakia khun ke puja jaga laga niche dabai kena ulabo. Itu ekta pap nimiti dia ase. Aro tai utu dusra ke julai kena dia nam de dibo, niyom hisab te, aro pujari tai nimiti terabo tai laga pap nimiti ji tai kurise, aro itu tai ke map kuribo. Hoilebi tai duita turtle dove chiria anibo paria nai koile, nahoile duita chutu kobutor, titia tai jun pap kurise, dibo nimiti kiba laga 10 bhag bhal adha pap nimiti dia nam de anibo. Tai itu opor te tel nadibo, tai itu opor te agarbatti bi narakhibo. Kile koile itu ekta pap nimiti dia ase. Itu piche tai itu pujari osor te anibo, aro pujari itu pura nijor hat bhorta hobo, lobo. Matlab, itu laga nam de aro itu ke puja jaga opor te julabo. Utu malik osor te julai kena dia hisab te itu ekta pap nimiti dia ase. Aro pujari tai nimiti terabo tai laga pap nimiti ji tai itu khan bitor te ekta kurise. Aro itu tai ke map kuribo. Aro bachi kena thakia pujari laga hobo, ekta kha lua dia nisina. Terabole nimiti dia khan. Aru utu Malik Moses logoti kotha kurise, koise, ekta atma ekta galti kurise koile, aru najani kene pap kurile, utu Malik laga pobitro saman khan te, titia tai nijor galti nimite utu Malik osor te bhera chagoli pura ekta bimar nathakia mota chagoli anibo. Apuni laga hisab te chandi laga shekel pura pobitro jaga laga shekel hisab te ekta galti nimite dibole. Aru tai utu jukhum thik kuri dibo, je tai kurise utu pobitro saman te, aru tate utu panch bhag milabo, aru utu pujari ke itu dibo. Aru utu pujari tai nimite galti nimite dia nam te, utu mota chagoli pura tai nimite terabo, aru itu tai ke map kuribo. Aru ekta atma pap kurile, aru itu khan kiba kurile, je utu Malik laga niyom khan pura kuribo nalage, tai itu najanile bi, titia bi tai galti ase, aru nijor galti bhugibo. Aru tai bhera chagoli pura ekta bimar nathakia mota chagoli anibo. Apuni laga hisab te ekta galti nimite dia nam te pujari osor te, aru utu pujari tai nimite terabo, tai najani kene je galti kurise, utu nimite, aru itu tai ke map kuribo. Itu ekta galti nimite dia ase, tai je hoile bi utu Malik osor te galti kurise. Aru Levi chapter 6. Aru utu Malik Moses logoti kotha kurise, koise, ekta atma pap kurile, aru utu Malik age ekta galti kurile, aru tai osor manu tai ke je rakhibo dise, tate misa koile, nahoile mondoli te, nahoile joborjosti ekta saman loise, nahoile nijor osor manu ke thokaise, nahoile utu paisa je haraise, aru itu nimite misa koise, aru misa kosom khaise, itu khan sob bhitor te ekta manu kiba kurile, tate pap kurise. Titia enika hobo, kile koile tai pap kurise aru galti ase. Titia tai wapas kuribo utu je tai joborjosti loise, nohoile utu saman je tai thokai kena paise, nohoile utu je tai ke rakhibo dise, nohoile utu harai thakia saman je tai paise, nohoile utu sob nimite je tai misa kosom khaise, tai itu laga asol bi wapas kuribo, aru itu logote panch bar bisi bi dibo, aru itu tai ke dibo jon ke itu kurise, tai laga galti nimite dia laga din te. Aru tai utu Malik osor te nijor pap nimite dia anibo, bhera chagoli pura ekta bimar nathakia mota chagoli, apuni hisab te ekta pap nimite dia nam te pujari osor te. Aru utu pujari utu Malik age tai nam te pap nimite terabo, aru itu khan sob bhitor te je te tai galti kurise, itu tai ke map kuribo. Kati kene pura jolai. Aru utu Malik Moses logoti kotha kurise, koise, janai dibi Aaron aru tai chokora khan ke, kobi, jolai kene dibole laga itu niyom ase. Itu jolai kene dia ase. Pura rati phujor tok puja jaga opor te jolai thakia nimite, aru puja jaga laga jui titia jolai kene thakibo. Aru pujari nijor linen kapur lagabo, aru tai laga linen jangkhia khan tai nijor mongso opor te lagabo, aru utu jui laga balu khan uthabo, je puja jaga opor te jolai kene dia pura jui pura hoise, aru tai itu khan puja jaga laga kinar te rakhibo. Aru tai nijor kapur khan khulibo, aru dusra kapur khan lagabo, aru utu jui laga balu khan bukhi kena camp bahar te ekta sapha jaga te lui jabo. Aru titia utu puja jaga opor te utu jui julile thakibo, itu ke namurabo. Aru pujari itu opor te hodai phujor te jui julabo, aro julai kena dia ke etu opor te thik pura rakhibo. Aro tai etu opor te shanti nimite dia laga tel julabo. Utu jui chuka puja jaga opor te hodai juli kena thakibo, etu ketiaba namoribo, ketia bi namoribo. Bijon dia khan, aro etu ase khabole dia laga niyom. Aaron laga chokra khan etu utu malik age dibo, puja jaga age. Aro tai etu pura nijor hat bhorta lobo. Khabole dia laga atta aro etu laga tel, aro khabole dia laga opor te thakia sob agarbatti, aro ekta mitha gun nimite utu puja jaga opor te etu ke julabo. Matlab, etu laga naam te utu malik osor te. Aro tate pura bachi kena thakia ke Aaron aro tai chokra khan khabo. Sota nathakia roti logote etu ke pobitro jaga te khabo. Mondoli laga pobitro triple ghor laga veranda te tai khan etu khabo. Etu ke sota pura na pakabo. Ami etu tai khan ke ami ke julai kena dia laga bhag pura tai khan nimite dise. Etu bishi pobitro ase, jinika pap nimite dia ase, aro jinika galti nimite dia. Aaron laga bacha khan majo te sob mota khan etu khabo. Julai kena dia laga kutta te apuni khan laga khandan te hodai nimite etu ekta niyom hobo. Sob jun etu khan chubo, pobitro hobo. Aro utu malik Moses logote kotha kurise, koise, etu Aaron aro tai chokra khan laga dia ase, je tai khan utu malik osor te dibo, utu din te jitia tai ke pobitro kuribo. Hodai khabole dia naam deki bha laga 10 bhag bhal atta, etu laga adha phijor te aro etu laga adha rati te. Ekta borton te etu ke tel pura banabo, aro jitia etu pakibo, apuni etu bhitor te anibi. Aro utu pakia khabole dia laga tokra khan apuni utu malik osor te ekta mitha gun nimite dibi. Aro utu pujari aro tai chokra khan jun tai putuli pobitro hoise etu dibo. Etu utu malik osor te hodai nimite ekta niyom ase, etu ke pura julabo. Kele koile pujari nimite sob khabole dia ke pura julabo, etu nakhabo. Pap nimite dia khan. Aro utu malik Moses logote kotha kurise, koise, Aaron aro tai chokra khan logote kotha kuribi, kobi, etu pap nimite dia laga niyom ase. Utu malik age je jaga te julai kene dia ke moraise, tate pap nimite dia ke morabi. Etu bishi pobitro ase. Utu pujari jun pap nimite etu dibo, etu ke khabo. Pobitro jaga te etu ke khabo, mondoli laga pobitro triple ghor laga veranda te. Je etu laga mongso ke chubo, pobitro hobo. Jitia kunba kapor te etu laga khun bikhai dia lagibo, apuni pobitro jaga te etu ke dholabi, je te etu bikhaise. Hoile bi mati laga borton je bhitor te etu ke ghusaise bhangabo. Aro etu ke ekta pitol laga borton te ghusaise koile, etu ke thik pura musibo aro pani te dholabo. Pujari khan majo te sob mota khan etu khabo, etu bishi pobitro ase. Aro na hobo pap nimite dia ke je te kiba khun ase, mondoli laga pobitro triple ghor te anise pobitro jaga te, etu logote mila bole khabole, etu ke jui te julabo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro pavitra atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.